a party political party la pen mo ke wangji ar koi ner kep arni protest rally ke doji aphat dak nili tu mangbong nili dolo Robi Kumar Phangcho alangli CPIM L penlo Sukur Singh Pator NPP leader Mindar Phangcho KYDA leader a president Lapen Sangpi NTP Karbi Anglong Democratic Women Association Lapen ke Protima Inghipi alangli KNCA Lapen ke Podmo Pator KNYC Rajen Timung IPP a leader a president Lapen Longkiram Tokbi KA KISS Lapen Sumit Timung KSA a leader a president da tum nang litum angno Lapen rat angno ke bang athe la hello Karbi Anglong West Karbi Anglong Lapen di Mahasau along kaprik ta dolo Rabha Hasong area Boroland anta dolo Ladakh Elitum along le 6 schedule area along le tribal belt and block along le hey corporate atum fan long le KPF ke jor at allotment KPF la ke Elitum tribe atum fan kapisum ji Elitum along le Elitum along ri kapivirya fansi ke claim pusi kek long lor lo la si nelitum mo ar coin er kep arni dak di purong sopi Karbi club pen chenglok dak council upgate an nelitum procession wangsi need to protest doji la kado we Karbi Anglong ke cerai kangtung atum anke non dang nelitum song dak kiputang atum an apanchot kali Karbi Anglong West Karbi Anglong di Mahasau Lapen tribal along le kacerai kangtung atum anke nang dun at tame pulo ni dun ke doji ke ahok lo bang harui si bang harui niang bong apansi chitik lo setala ke rat atum aning khang aling lo lasi ing samjin pensi labangso a procession doji nitum protest doji pusi nitum chisik lapen adun thua bangke Indiang bong jasemet North India na thu ilitum India ang bong kedu Mongolian akhei atum phan lata Mongolian puraha Mongolia pen ke wang putakali dak ilitum Mongolian akhei putoma ba ilitum phan tribal pusi puputema that akhei ke Mongolian akhei sai se ilitum phan ke langun epen khei aputhak nang ke langun epen kapiti ke chok ke theng la puson dopik lo arni sihat December in koira ner ke arni Angel Chakma alangli Tripura pen Ariso Arjeta Mesen MBA si Kaporhia bang ha Dehradun along alang lipan pitilo la pena joksi nilitu pena abangke baji hinia por phai hinia por Karbi club along chetong si nilitum hada condolence doji pusi nitum pitik lo halada abangke ninghang anatum nang dun tamelo alang liphan kapiti lake akimialam kalidet lo cikloyon throk bak aprang di masa au karjang phanta Delhi pen kidnap pondat siha Dehradun si papiti lo la pen son thak si ningkan potro aprang ta Arunachal Pradesh Minister Asopo Handa Piti Lot La Pen Delhi Banke
nitum report ke long ateng ke arni bang ta la son a case do ku se arjulong la potsi la ke ilitum phere meme alam lo ilitum amunit tum non ta North India na tu ke damji ke ili ke ka chere nang kok lo non ke ke pe na jok ilitum ARJ Mongolian RJ do kok pe na jok la ke ilitum RJ ke ilitum ning ke hang le ka chi bin chong le puali ar nam se la bang so RJ na nga pilo sita la Irano Aryan atum Irano Aryan Indo Aryan pu ke klong atum alang litum ilitum hanang ke lang un la ke thek lor alang lo la si nilitum la som aputha ka protest po bang ka leader lo sita condolence abang ke doji pusi pena bali ke hini apor ha karbi club che tongji pula la so lam si kado babe atum phan ka pachini nilitum ing samjin ben si doji la pena Disia bang aki milang apot la si pini ke dam de po penap si permission enam po permission poli information pidam po cetong dam po non ke 163 BNSS a order avidet apot si ilitum permission ke enangi po alama bang kalidet lo ilitum article Indian Constitution article 19 ateng pen ke ilitum kai ke tame ning hok tame munit ke doan tame ing samjin pen ka protest nangi lam ka ningje nangi authority ilitum man constitution pen sinang pidet lo lasi penap DC pen DC fan information pidam si ilitum bajhini apor che tongji pusi ha karbi club lo la pen ke mo ne ke war nia bang ke la ke rally la salam non ilitum along bang ke ilitum alidar do la pen la pra akapret adolang pininang edun un la pen non het dolo dam to et lo ja tum ke alang litum abaha si nitum dak ning jelo non nili alang li arlo suana tu pen protima ing hipia pan KNCA alang li pandaga ning ye ya pan si nili joning rilo So. Nalitum kadong we pansa me churu lo tong se kot pen so kherang ke amai ke pha nalitum ma chi tong ke ko la si pini jasemet bang so kherang ke amai lam theke non ha jong ilitum han na ke hai ka thar sang ko pen la bet pachini pon lo la si ni lihin pen ka prek ke ni jidun hoji ke kali lo sitame la non ka declare tang ilitum pini ke ching wai pen program ke pa chun ji phan pena ba bang ke la enjel chak ma puthat la ke mainland India long jasemet la North India long itu man North East inglong so khai phan ada ke lang rem la so bang ke kili da son sino no bang thek lo sani kan wang ta la ha incident do la ni ka lo la sila so putha ka bang ke jasemet ilitum da inglong hawar mate karbiang long di mahaso punon ba west karbiang long punon apen North East entire North East sitame la so bang ke ilitum ningdup lo lapen Indiang bong sitame non la high resist la attack nang ke dokok la bang ke ningdup lo ati ilitum dak chethanam nang constitution na alam le chethanam sitame la dak bang ke ilitum kaitin sitame la so kido ke dam ke thak la high bang ke ilitum anutin sitame la so peni ke do rights ke do sila ke very unfortunate lo non anta je mainland India tu mangke North East asor phan mangke la so Chinese pun ke European ili tu maphan dat kido ke tha kido ke daman ta maili tu phan la so pa siksa la mangke samil tu so dat pen so bang inrem lo la pen semet bang program apu thak bang ke ili tum dola non kirangji tarik narkep arkoi tarik narkep la bangke tum isi dak theklong lo Karbiang Long di Mahasau West Karbiang Long. Ilitum la so autonomous council jurisdiction arlo. Mari 60 dulu autonomous council arlo. Non pedang an ilitum along le. Ahem khublo tang te ilitum ST Hills atum lo. Mate dak ke do kai bari matum lo. Stanon government pen ejahak
alang litum ma keng kam ke deng abang ke ni litum ke dono tek la bang ko piloma pini ladak development amen pen alang litum sarkar ka cari itu mangke development iklan anja tumlo stame nona bang ke corporate tum han wansi la so development alam litum baningje la pen employment alam stame corporate tum han sika chiki la so ang deng lo mangke ni litum la long ne ke pek alam mangke je dono tek Atenon penang lakta susean bigha along di sini orang ke report kilo ngateng bulu tante laso corporate dari tengka hodai pen ladak bangke alang itu development alam kan inje la bangke ilitum six sidul constitution masih violation lo ate land right ke ilitum dari teng sidul naji tang tente halahai adani ambani tu ke latung ke kopilo ST hil samunit ma kalimati lason si pijo pen India angka teglong India kan ko teglong de konan ma adivasi kedo konan ma inglong so kedo pini ha ang tanalam le langdam same pini sonamang juga panason same pini kada me bengche bethanga ke chehanga rong same pini ba ke sarkar be naso ke ber to ko lada ilitum karbiang long sitame pini solar project amen pen konon pini PDC ratum pini ke soinik school atum pini ke ala compressed biogas amen pen pini adani tumhan ambani tumhan lai long lege pekji penangan arlo kacing wai so do sini tum chini so na khak di mahasol long sitamelo di mahasol long takona si inglong aso atum ke doma ada gasemet karbia ke edo inglong aso ke edo area sinona bangke ala itum adani aphan ala dak cement factory amen pen la koila ki khurja amen pen si ala dak penangan along le thousand bikha along le odai ji ko along make lagi ni litum cedon tek lasi laso pu taksi jasemet non karbiang long di mahaso arab ilitum longri ke cerai ji apa long le ilitum six sidum laso along le ke protect ji apa abangke ilitum kadlo kami ilitum longri ke cinghon arab do arbake labangso tarik narkep laso protest laso memorandum KPG laso long stame ka dobe laso reli long nang citurun ji mansi nili karbinim sucing thora song ahin pen stame nang litung ateng lo pen ra pan stame si chuning ripon lo si enaan kacito pen ilitung dak long le kacerai kom la bangso angdeng stame litung pacun nang ji bisi bangso media hin stame ni lachin non ilitung Robi Kumar Pangcho alang li si pen mela na tu pen alang li kihet pen ye kan opini all opposition party in pen la pente susi organization la pente sorlo so asong ahin pen kado gawe pini chetong rapet labang so press conference alo Jasmet pet pini press media azir po tumpan kado gawe tumpan 2026 ni kan kini akar dong baputi ni banta basi reklot karo lapente nonhe jong kado gawe all opposition party in pen non ke claim ke dam ponji angdeng apudha kabangke pu kathar sang ho hin pe thani lo lapente pu kensi protima baido hin pe than pon lo lasi jasmet pe do bangke lahen lo pini tum kado go cheng bai pon lo laso cheng bai atengke pini bangke all political party lapente social organization ke doan pen India bangke convening mudia meeting dolo laso meeting kachengwai do that pen api jitu declared a program labang so program bangke aprangsie bangke tarik nerket bangso ciklu Januari ciklu labangke Karbiang long along le mate 6 schedule area only multinational company mate corporate atum afan jitu longle
kepe mate ke chojor labang so putha kabang ke kado kowe rata tumda koike lasi ladak ilitum kado kowe ta matha nangi ladak kalong le phelang putha kabang ke High Court punon Supreme Court punon koike athe ladak ke 6 schedule area is special power ke gopilo lake land long lean asila bangso long list aputhak long si kaprek ka main pen kaprek multinational company tomha jeneke multinational company bulotang pilo Ambani Adani lapente jitu Ramdev Ravi Shankar penjenglo Bajaj Mittal lason si penangan a company etum apan hajar biga jitu kepeji po uthara bange rada tum bange lage chedon dekhe lapente all opposition party in pen social organization in pen ka labange keche kroi krea tumsi kado goita dothiblo lasi labang so puthara bange non state government kachari bom BJP government atu mate jasement pet Himanto Biswa Sharma chief minister lapente dak Karbi Anglong ACM lapente timahosao ACM alang litum kadogowe labangso puthat matha tirla thusi lai multinational company ban KPG bolong le puthat labangso banke rada pan chigurai weg nagi lasi nilitum all opposition social organization kedohan student youth lapente women kadogowe chelangsi tarik ne kevernia banke labangso aputha protest lo joint protest lo lapente Karbi Anglong Autonomous Council ACM khanmasi kadak Karbi club pen kadogowe armu chejeng mate samjin pen peaceful labangso procession pensivangsi da council ACM ake hai Tuliram Rohang pan labangso memorandum na pajirje pan wangpo lapente council along adon ri along sialang lipan hangsi labangso memorandum kadogowe all political party social organization in alang lipan isi pin purolo pajil lason thosi uthot non hedjong je Angel Sagma pan jitu Dehradun along Chinese pool pathesi alang lipan kepiti aputha isi brutal labangso dead abangke labang bisar dohek nei ini NDA government jitu lead by Narendra Modi Prime Minister Home Minister Amit Shah lapente that notice arada fan by student youth to fan anugang dia labang so kachane kaholo kapathi lai putha ton wek nai kali plodan ke notice kadowe arada tumda labang ke dojoi je daji lasi non Tripura lo bangke la sonsi demand lo jongsi ni tum fan safeguard nang pide ke plote nili tum India long dodun dilo ni tum sovereign state ni tum hanang pino ni tum mena che control po puta pini ningi nang ko ada Tripura long arata tum laso ningi pumpe laso putak sitame pena ilitum da Karbi Anglong headquarter lo di porong so pialong same pena ilitum alangli pan labangso kapathi labangke chokche apente labangso ahokpet
justice long nai pura pena ilitum symbolic sitame pena ilitum along lipan mark of respect isi candlelight program dopo la pente law and order la pente kado babi government apan ilitum state government central government apan ilitum pachini ponpo la si pena isi symbolic sitame labang so protest program doji lasi labang so puthat nanglitum athengno pini Karbi Anglong arat West Karbi Anglong arat Dimangso arat apan kan pini akardom puthak paje khusi kadoko bi bandal so program alo na se ton peje fan bilitum all